Kurinda sense mende na ndi ntwaroje mate ikoneli tukuli kanisa lya lenge job na Saturday ndi alenge kanisa no Friday yabageno ase dini lya Islam baba sasina kule ndo morandi yo makura sense meri ya Kakamega akawini jackpot akawini 100 million magaga yogo bet omorandi yo no metengia koleta achi taka igora chi club ibere anda gatebia bageno bali agasike kanisa ataba bageno bali tata na inu esabere na inu esabere monyo wale chibeza de ligyora bego kwanderaga abarande balero ngikia balire Frida ntote abarandi balero ntubwata abarandi abayana bali abarandi abangao bakire babegete chi lisangore chingondi Frida me bali yango si yaka kole ko ime nechisese choro sana usachingete choro sana Frida asenge ncho njena tebenga nigo oranyolenga umurandi bunoyo ekerenga kya kenene nkyalenge okorandi abose ogotoria chinkoro cy'abantu ekerenga kya kenene yogo cyabo sikugore kanise yo toratebenga nigo kyalenge ekerenga yo kweligeria enengo yobogima nabo yo kweligenia chibesa bose gwesira